Scusa, ma... E' una... Timona! Argentina, quei mille! E' bionde! Orlando, tutte bionde! Vieni a vedere! Un secondo... Ma non c'è chi la bionda? Ma non è qua... Dicili tu, lo lascio qua... Vieni a vedere! Vieni a vedere! Vieni! Paola! C'è argentino! C'è pazzesco! Vai, vai, adesso! E' un amico solo secondo del mondo, eh!